Kardom nili uruning tikathar Karbi Anglong news arning sama berta pini langkonita. Pini dolomrara thur paksi taunang ne pukache song asai kedeng. Son si duar bagoritan di 6 konstituensi ke parlo dolomrara to anpen thur pakpen kache song. Bangso kache song nang kok alam theke lapu hello dolomra long taunang bi kokpen rat do anta he tanake sung chitong nanglo. Athema dolomra tauna long lea khajona ador ke bat pik pen a jok ratatum kachi tun e pen nangra ke sung chitong nanglo. Lapen kidukela ka ratatum hit hialong jojor cholang along sitami text ke endun parpik pen a jok pen nangra ke sung chitong nanglo posi hadakarap tum pen lam the chipak lang po. Lapen tauna long leputang te bar pi bar so kachi tis tami donang ji laan parta pokali mate black to pinks dame ik hing nangji setame pini ke taun pu kachi pupen thang natta awar sai ave pin pusi hadak arat pen dolomara rat hur pak pen lam the che paklang pa basle bang solong puthot Karbi Anglong autonomous council ke charia bang phu CM Dr. Tuliram Rong hang aphan chuning rilo dolomara taun ke nang pinang ne lo pusi chuning report jong si bangso dolomara arat kache song pinia puthak ardinang pipe leputang te Karbi Anglong autonomous council at hengno onstame kache song asai deng nang kok pupusi hadakarat pen lam the chepak lang lang litum son non la son si rong or tum thur pa por ke lang litum kache feria son si dokoglo la si la bangso kache fere ke athima alang litum la son si la dalamara area pan kaching thur our side hang ta abi pin pen alang litum la son si rong ru belong steme gamra tum at pan me kar sala tum han kaching bai be pin pen alang litum town ke wan de la joini alang litum town ke wan de la joini nang bikko ko joini si non ki nilitum rong aso tum kisung lo athima nilitum la poson se han jor po sitami nilitum han text na endelo la pente pine pinu ko chthona tum sitami text endelo la pen non ke la poson se khaina sitami ador ke sopi ka son se non ke nang lilo la se nilitum rong atum ke ning kang lo la pen ning pung lo la se nilitum ke la poson se la bangso adalamra hawar ke nilitum ke taun nang nilo posi nilitum ke kachisong ton te delo la se nilitum ke la bangso chivedro re tik nilitum ke ing ton te lo la bangso kachisong ke Pini phai kuni ni phai inquiry isiani Karbi Anglong autonomous council EM MSC ke doji aboha ki kimji aphan MP Omar Singh Tisore dengpen long isom pontanglo bangso hem ki kimpon ji aphan kadokawi kuti great roxira pharo isi panong piponlo Pini bangso long ike sompon amai long kachetongdon MP Omar Singh Tiso MLA Dorsing Ronghang EM Richard Togbi EM Kacherong PP MSC Johnny Timo MSC Tilotuma Hasnu nominated MSC Mongwe Rongpi nominated MSC Pengpinga Rengma Lapen East Karbi Anglong District Committee BJP President Roland Killing PWD Building Construction Engineer Anpata Kedoan Board Chairman Atumben Chetongdo Halapu MP Omar Singh Tiso pen Perang Kethingno Kaning Jepon ke Bangso Longi ke Somponji Aphan KAC CM Dr. Tuliram Rong Hangsi ke Somponji Alamdo Bonta Akaprek Arsik Jedasai ke Dokok Penajok Alang Liabang Nang Chetongdon Thek Thedalo Lasi Nili Rideng Pensi Ingpu Pon Rong Lopota Perang Kethingno Ning Jepon Anpartala Bangso KAC EM MSS Kedoji Aboha Kikimji Aphan KAC CEM Dr. Tuliram Rong Hangpen Assam Chief Minister Aphan Kachuning Ripona Tingpen Chief Minister Special Package Fuan Pen Panongsi Kimpi Pon Po Anparta Bangso ki Kimpon Chi Aphan Prabjin Pen Pangcheng Pon Po Lapen Non Kidobom Aboha Ki Pripon Pen Akimi Tang Tikan Ke Along Kaprek Kidoji Aphan KAC Pensi Langpon Popota MP Omar Singh Tiso Pen Ningjepon 71 crores. First phase, Karbi Anglong Autonomous Council, Labangso, EM, Lapenke, MSC Quarter, Labangso Kikim, Labangso Foundation Stone Lelo, 171 crores. Lapenke total project Bangalake 300 plus project. Labanke SOPD Penkali, Chief Minister Special Package, Chief Minister Special Fund Pensi, Elitum Kaching Honai, Ninga Chethenai, Songyapo, Mate CM, Karbi Anglong to Dr.
tuliram ronghan kacuning repensi labang so apoisa bangde special package penang pino lapen ke lada kikim kera kado wilong sitame nang letum passenger pola Karbi Anglong arat kado witum sitame quality ke pamisen dia apa nang letum kado witame langdun pon ni letum ta langdun sangti pen semen pangul ita ta mesen ita si ke pima henuda ita si ke pima na pen ke building ke maniom lo kolon kai ke mata semen pen sangti ki mix abang ke labang ke mixer machine pen nahi iri pen jong si mix kuri lo kolon lage 60-40 ratio chote alam ngata machine pen te 90:10 ratio wang pola hai ta nang le tum ka to ta lang du nai rana panda pachini nai pen ke lamang so building abang ke prabdin dan ke patang ye fansi nili mo het lam ke jai long da than mo quality ta wang nai apor pen patang nai tapi mana mana jong si nitum kacarap nai ama kacarap jong pangchen ke pie pini kana pangchen Aso sir, kado laso ahem ginon kita bom heng prila ko mat. la ke priat po Ante laso ay sek la official resident ni nalo bipo. la so ese ga bang ke la pusi amethang nane bhara hem sitame Karbi Anglong autonomous council pen em la pen ke MEC atuma phan sitame Karbi Anglong autonomous council pen nane bhara ahem kusa amethang pachien kana poisa bange pidun ponone Assam government lo ola MLA akwata minister to quarter kiki mutala pule jola nilim mulo MLA dorsing ro hangta alantum apranga quarter lolo amasla kiki masi government pensi hara kado pisi lada hara MC ke dono no lasi ladakta lason Bahara ke government si. No dakta council pe si. son council pensi people Ane laso sek. laso sek Ante sek. sinang li tong do beta lalang do na do lang do Karli tang ananta kumar bora alang li bang sopir thepen sangtet chu endam tanglo bang sopir thepen Karli tang ananta kumar bora alang li bang sopir thepen chio tanglo alang li laki inut ke thekkere bidi sori ason ke japona bang phulo alang li Karli tang ananta kumar bora henlo wothat lang so along toklang nangki wanpi alang li bang sopir the do tika hot wothat lang so ara phan toklang anat ongdo kerap piponlo Karli tang Ananta Kumar Bora alang like Higher Secondary School ex principal Lapen Samson Singh ti college along tame ex principal sutami alang li chimando bonta alang li nonapor sangte chu endam nangkoklo alang li sangte chu endam det aphit sutami alang li phan Samson Singh ti college along Lapen alang li dotika hot ke claim kedam te kangadim ansutami pondo la sonsi pini Karli tang Ananta Kumar Bora bang sopir thepen kachio pothak Samson Singh ti college along sitami charli bang phu bang philapen than bang atum pen Karli tang Ananta Kumar Bora alamo apothak than ponsi Karli tang Ananta Kumar Bora akarjong chomring mi padodun pameji aphan Samson Singh ti college charli bang phu bang philapen than bang atum pen kachikimu pedopon Wothalang sopen khoya tisu Karbi Anglong News